Ai gua tɛt malɛ. Malɛ yɛn members of the community. Taban cɛ yɛ ner alɔŋ. Gua̱thni diaal dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n ɔ. Although ci mi la lar ni cieŋ, internet ɛ guɔ̱m mi la nɛɛnɛ jɛ ɣöö kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Mi ka̱n comment ni nɛn cɛ a ŋa̱c ɛ ɣöö gal mi kui̱ yɛn ɛ liŋ or not. Mi ciaŋ ɛ liŋ bä kä gɔaa. Ɣöö tämɛ thilɛ mi nɛɛnɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ tekɛ comment mi kuɛŋ lɛ liŋ kä ci kiɛ dɔ̱ cia liŋ. Let me assume ɣöö nɛ dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ. Ai, let me assume ɣöö dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ. Jɛn ɛ cäŋ mɛ jiäk WhatsApp dä, cäŋ mɛ jiäk internet dä mɛ, let me see. Ji̱ ram mi ci ben ɔ. Mi diri la̱rä mäth ɣöö mi liŋ yɛn ɛ, I don't know. In jɛn ɔ. Kɛ ɣöö ɣän cä na nɛn. In jɛn ɔ. So let me assume ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ kiɛ dɔ̱ŋ bälɛ wä gua̱a̱m dɔ̱ bia wä liŋ ɛ. Ai. Let me assume ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ, cä inɛn ɛ tämɛ ɣöö liŋ yɛn ɛ. Message mɛ ja̱a̱k jɛ kä community kɛɛliw. Ja̱a̱k jɛ kä Nuer community. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ ci wä. Dɔ̱ŋ cia cu ŋa̱c ɣöö cä luny jɔk kui̱ wëë kä tiɛɛr golä. Kɛ kui̱ nɛɛni kɔn kɛ cuɔ̱c nan dɔ̱ŋ cuc kɛ kɛ. Kiɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca kulɛ moc kɛ bo̱o̱t tëë la ji̱ bo̱o̱ni. Tëë ca nööŋ kui̱ mɔ. Mi liŋ yɛn kä gɔaa ɣän message mɛ. Jiöni yɛ thank you. Jiöni yɛ thank you yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci respond. Dɔ̱ŋ cä dee luäŋ ni ciötkun kɛ kuën. A cia ku respond through community. Kiɛ cia respond to her. Kä cia respond kɛ gua̱th diaal kɔn dɔ̱ŋ la luäŋ nɛ kɔn kɛ jɛ. Jiöni yɛ ɣöö nɛnɛ thank you. Thank you. Tämɛ nɛ kɔn kɛ jɛ ɣöö cä wä jiäk kɛ kɛn ta̱a̱ tëë kɛn tämɛ. Based on ta̱a̱ nan cia respond kɛ jɛ. Tämɛ cɛ tekɛ ciɛny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ca tëk ca ji̱, kä ca jiäk ɛ tetdun. Yɛn ji̱ community diaal. So jiöni yɛ thank you. Gua̱ bi message ɛmɛ biɛ wä ji̱ thi̱n ɔ. Jiöni yɛ ɣöö thank you. Ci nɛ kɔn tämɛ ri̱wdiɛn ti ŋuan. Ca tëk ca jiäk kɛn. Kɛ respond nan dɔ̱ŋ, kɛ respond nan dɔ̱ŋ ci respond kɛ yɛ. Ɛnɔ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn la go̱o̱r kɛn ɔ. Tämɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ cop gua̱a̱m bikɛ tëk thi̱n. Kɛ ɣöö jiäk duŋdä, ɛ jɛn message nan lar ni jɛ yɛn ɔ. Of course dhɔran thilɛ ti gɔw ti la liŋ kɔn kɛ. Ni ɛ tämɛ liŋ kɔn kɛ dhɔr cual ma kɛɛrɔ. Kɛ incident nɔn dɔ̱ŋ ci tuɔɔk thi̱n ɛ walɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛ a lɔaac mi di̱i̱t. Lakin ɛ jɛn ɛ nan ci dhɔran jiɛɛn ɛmɔ. Thil mi banɛ lɛl, banɛ käm ni rɔ̱dan ɛ bum. Ku la ɣöö ɣän, thilɛ ɣä detail kɛ mi nan ci tuɔɔk kä Maker. Jiöni yɛ ɣöö yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci respond. Kɛ ciöt ɛ ci ciöt kɛ, kɛ thiec ɛ ci thiec kɛ, tämɛ cä ben gua̱a̱m mi la city. Cä jiɛɛn gua̱a̱m ɛ tekɛ thi̱n. Ɛn jɛɛn ɔ. Cä ben gua̱a̱m mi la city. Cä jiɛɛn gua̱a̱m ɛ tekɛ thi̱n, but ni ɣöö cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee jiöni yɛ thank you ɛlɔ̱ŋ kɛ respond nan ci respond kɛ yɛ. Thilɛ ŋu ɛ jɛn ta̱a̱ wei. Ɣän bä pek ni̱n ɔ koc ca bakɛ dee tämɛ jiäkɛ.